Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. La sigejap bengket me kita ku bas PJJ-nta i bas tahun 2023 enda. Jadi, kami nikapken suplemen bahan PJJ tanggal 29 Januari seh ku bas tanggal 4 Februari 2023. Alu bahan ogen, Kejadin 2 ayat 1 seh 8. Bage pe tema si enggo isikapken man banta kerina, Dibata nepa manusia guna ngusahai doni. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi sioge i bas Kejadin 2 ayat 1 seh 8, maka i bas tapsiren i jenda isingetken piga-piga hal. I bas ayat 3, Ipasu-pasu Dibata wari pepituken e janah iserapkenNa jadi wari si badia. Dibata njadiken wari Sabat e jadi wari si dem pasu-pasu man kalak si setia man baNa. Dibata ngatakenca, makana wari si badia e ntah pe wari Sabat e, e me merupaken wari pekesahken, wari pelayanen, bage pe wari persadan ras Dibata. Jadi enda me i bas ayat si peteluken, maka ipasu-pasu Dibata wari pepituken e janah iserapkenNa jadi wari si badia. Janah i jenda pe Dibata ngatakenca maka wari si badia e wari pekesahken, wari pelayanen, bage pe wari persadan ras Dibata. Seterusna i bas ayat 4 ituriken i jenda maka, gelar Dibata ipetandaken i bas gelar si deban, e me kap Tuhan. Adi i bas bindu 1 ayat 1, i jenda ipetandaken gelar Dibata secara umum, si menekanken kerna kebesaren ntah pe kinikuasan Dibata i bas Ia njadiken tinepaNa. Tapi i bas Kejadin 2 ayat 4 enda ikataken Tuhan. Ertina, gelar pribadi bage pe perjanjin, i ja Dibata mpetandaken diriNa man umatNa, janah i bas Ia mpetandaken diriNa e, lit i je keleng ate, lit i je perhatin, lit i je keselamaten manusia, bage pe kerehen Tuhan si setia nandangi umatNa si setia. Enda me i bas ayat 4, i ja Dibata mpetandaken diriNa alu gelar Tuhan. Seterusna ituriken i bas ayat 4 enda, keselamaten manusia bage pe kerehen Tuhan si setia nandangi umatNa si setia, enda pe tangkas teridah i ja i bas pemaken gelar Tuhan enda nurikenca man banta, maka adi kune ipake gelar gabungen e me kap Tuhan Dibata, adi duana enda sekaligus ipake gelar Tuhan Dibata, enda nuriken kerna Dibata si nepa doni ras isina, janah Dibata si mbelin kal kuasaNa. Janah i bas Dibata nepa doni ras isina, i bas kuasa Dibata si mbelin e, lit perjanjin si ibahan Dibata nandangi umatNa manusia. Jadi enda me kerna gelar pemaken nandangi Dibata. Adi bas bindu sada ipake i je Dibata. Enda Dibata mpetandaken diriNa alu gelar si umum e me kerna kekuasanNa, kerna kemahakuasaanNa, kebesaranNa, bas Ia njadiken tinepaNa. Tapi adi i bas ayat 4 enda ipake gelar Tuhan, enda i ja Dibata mpetandaken diriNa man umatNa, i bas Ia mpetandaken diri e lit i je keleng ate, perhatin, keselamaten, bage pe kerehen Tuhan si setia nandangi umatNa si setia. Tapi adi ipake gelar Tuhan Dibata sekaligus, enda nuriken kerna si nepa doni ras isina si mbelin kal kuasaNa, janah lit perjanjin si ibahan Dibata nandangi umat manusia. Enda me kerna gelar pemaken Dibata bage pe gelar si ipakeken kerna Tuhan, bage pe Tuhan Dibata. Jadi, i jenda Dibata petandaken diriNa i bas gelar si deban. Jadi, lit Dibata, lit Tuhan, lit ka Tuhan Dibata. Pengarapen kami hal-hal si bagenda banci kari nambahi wawasenta kerna bahan renungenta i bas PJJ minggu enda. Bage pe ayat 7, ayat 7 ituriken kerna Kesah Kegeluhen. I ja Kesah Kegeluhen ibereken man manusia. Enda nggambarken perbahanen Dibata si khusus, si berbeda ras tinepa si deban. Dibata secara khusus mereken kegeluhen bage pe kesah man manusia si pemena, si nuduhkenca maka kegeluhen manusia lebih meganjang asangken tinepa si deban. Bage pe lit hubungen antara Dibata ras kegeluhen manusia. Intina, makana i bas ayat 7 enda, Dibata me ulu kegeluhen manusia. Adi bas ayat 8 ngerana i jenda kerna Taman Eden. I ja Taman Eden e me sebelah timur, terletak deher dataran Lau Efrat bage pe Tigris. Piga-piga kalak beranggapen maka taman enda letakna i bas wilayah selatan Irak si genduari, enda anggapen piga-piga kalak. Perpulungen si kelengi Tuhan, sue ras temata Dibata nepa manusia guna ngusahai doni. Kita selaku makhluk sosial, makhluk si kin memang banci kataken paling tinggi derajat kita di antara ciptaan-ciptaan yang lain. Sabap ndai adi si oge i jenda i bas tafsiren ayat 7 makana manusia enda, kesah si ibereken nandangi manusia enda nggambarken perbahanen Dibata si khusus si berbeda ras tinepa si deban. Dibata secara khusus mereken kegeluhen bage pe kesah man manusia si pemena, nuduhkenca maka kegeluhen manusia lebih meganjang asangken tinepa si deban. Jadi kita sebagai makhluk Tuhan yang segambar denganNya, Mari dage kita mengusahai doni enda, mengelola dunia ini sesuai dengan kehendak Tuhan. Bukan mengeksploitasi semena-mena. Bukan berarti kita makeken doni ras isina enda alu ate-ateta saja, tanpa memikirkan dampak negatif dari perilaku kita. Tapi ate Dibata, kita itepana segambar ras Ia, kita enda ibereken Dibata secara khusus iberekenNa man banta, e me kesah kegeluhen, gelahna banci min kita berbeda dengan yang lain, ertina ngasup kita ndalanken pendilo Tuhan membawa pengaruh positif nandangi dunia beserta isina. Dibata nepa manusia guna ngusahai doni. Jadi, enda pe isingetken man banta, kita enda itepa Dibata guna mengusahai, ertina bekerja di tengah-tengah dunia ini. Kai pe dahinta e, erdahinlah kita selama kita nggeluh denga i doni enda. Sebab engkai? Ate Dibata pe itepana kita i tengah-tengah doni enda gelah banci mengusahai, kita bisa bekerja mengkelola dunia ini sesuai dengan sura-sura Tuhan. Umpamana, adi perjuma kita, ola ka si pake pupuk berlebihan, ntah pe penggunaan pestisida yang berlebihan si banci merusak tanah. Bage pe, adi lit lau sekitar kita, adi lit umpamana parik lit i je nurung, Ula ka si pake ka racun untuk meracuni ikan-ikan enda. Bage pe, adi lit kada umpamana sungai sekitar kita, ola si cemari alu pembuangan sampah dengan sembarangan. Tapi i ja pe kita tading, mari kita mengusahai, mengelola dunia ini, erpalasken Kata Dibata. Jadi jenda i bas kurung katakenna evaluasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Jadi kita mengevaluasi bagaimanakah kita bisa sudah kreatif merawat lingkungan. Jadi uga nge kita selama 2022, enggo nge kita kreatif merawat lingkungan kita. Ntah ke memang sekitar lingkunganta pe sampah i jah, sampah i je. Ntah i rumahta pe bage kang. Jadi i jenda isingetken man banta kita mengevaluasi, apakah selama tahun 2022, 1 tahun kita belajar, lebih kurang 1 tahun kita belajar tentang bagaimana kita bisa kreatif merawat lingkungan, enda pe iterusken i bas tahun 2023 enda. Gelahna kai si enggo ipelajari kita i bas tahun 2022, Siterusken ku bas tahun 2023, ertina kita bisa mengkelola lingkungan sekitar kita guna membawa dampak positif bagi kita, bage pe nandangi jelma si deban. Ertina, kita tidak membuang sampah dengan sembarangan, contohna. Tidak membuang limbah air kita secara sembarangan. Jadi banci gundari sipilah-pilah sampah me bage, mana yang bisa busuk dia, apai kin si harus ibakar umpamana me bage. Jadi enda ngatakenca man banta apai ka kin si la banci ibakar bagi kaleng-kaleng. Ertina kita bisa memilah-milah sampah enda. Jadi jenda pe singetken man banta mengevaluasi sasaran pelayanan tahun 2022. Jadi, i bas kita mengevaluasi enda, jenda lit isingetken man banta kari i bas bimbingenta enda, e me kap kerna aksinta, diskusi, ntah pe sharing, ntah pe ceramah, atau aksi, ya. Maka nina, daftarken kai si enggo ilakukenndu subuk i bas jabu, sektor ras runggun lako ngelakoken sasaran pelayanan tahun 2022 kreatif merawat lingkungan. Jadi, kai nge enda enggo silakoken kita, baik secara pribadi, secara keluarga, bage pe secara sektor atau runggun, i bas kita kreatif merawat lingkungan kita? Adi enggo kin enda siukuri piga-piga bulan selama tahun 2022, arusna min gereja tempat kita tinggal sudah bersih me bage, aturna min sudah hijau, ertina banyak tanaman-tanaman yang bisa kita tanam sekitar gereja kita. Bage pe aksi jenda, tentuken jadwal gotong royong pekena taman gereja bage pe taman jabunta, ertina la saja secara umum kita mpegena taman gereja kita, tapi tamanta inganta tading pe banci ka nge enda sipekena enda kita mengevaluasi me bage, ula kari bas rumah te sada batang pe la lit je bunga-bunga bage. Jadi, bage pe, i bas daerah si rawan banjir, ertina kita enggo ka kari tading i bas pinggir-pinggir embang umpamana, batang kayu pe la lit ka je si suan. Jadi, enda pe perlu ka nge enda si ingetlah, ertina mari kita radu ras kita guna mengevaluasi sasaran tahun pelayanan GBKP tahun 2022. Seandainya kita tinggal di daerah rawan banjir, apalagi ka i bas daerah rawan banjir e rusur terjadi longsor, banci nge akap kami i jenda sitanamlah pohon. Ertina gelahna ola kari longsor tanahta e asum reh banjir ntah pe reh udan si meder. Perpulungen ni Tuhan, isingetken man banta arah bahan PJJ-nta enda selaku pembuka tahun 2023 enda, mari dage kita selaku tinepa Dibata si meganjangna. I ja kita manusia, Dibata nepa kita manusia enda guna ngusahai doni. Di mana pun kita tinggal, jangan kita merusak alam ini. Jangan kita merusak lingkungan sekitar kita, baik i kota, i kuta, semi kota pe kita tading. Mari kita radu ras untuk menjaga kelestarian alam kita. Jangan membuang sampah dengan sembarangan. Bage pe, banci ka kita melakukan penghijauan sekitar tempat kita tinggal. Jadi ate Dibata pe, kita itepana guna ngusahai doni, jelas ndai jenda pe isingetken man banta. Makana i bas bahan renungenta enda pe, ipasu-pasu Dibata wari pepituken janah iserapkenNa jadi wari si badia. Ola ka kari erkiteken kita ngayak-ngayak erta doni, Wari Sabat e pe lanai si inget me bage, setiap wari hanya ku juma si ia di ku juma kai erbidage-erbidage saja. Tapi mari kita ingat, waktu yang khusus bersama dengan Tuhan. Labo ka tiap wari kita harus encari ras encari, lanai ka si inget pe bersekutu dengan Tuhan. Tapi ate Dibata min. Dibata pe bas wari si pepituken Ia beristirahat. Ate Dibata pe kita banci nginget waktuta si khusus ras Tuhan. Janah amin erdahin pe kita setep wari, tapi ingetlah wari si badia e, wari ersembah ras Tuhan. Tapi setep-tep wari si tuhuna kita harus lalap jaga persekutuan kita dengan Tuhan. Kai pe pendahinta, i ja pe kita ringan, jangan lewatkan persekutuan kita dengan Tuhan. Sesibuk apa pun kita bekerja, Jangan alaskan pekerjaan kita untuk tidak datang bersekutu dengan Tuhan. Ola erkiteken sibukna kita ndahiken dahinta, lupa kita bersekutu dengan Tuhan. Jelas ndai isingetken jenda i bas ayat 3. Makana isingetken man banta, Dibata ngatakenca selaku wari si badia si enggo ikataken Dibata, enda merupakan wari pekesahken. Jadi ketika kita bekerja, kita pe perlu ka pekesahken. Bage pe wari pelayanan. Si melayani labo saja pandita, pertua, diaken, pengurus kategorial. Si ras tahun enda e me kap tahun di mana jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Pekerjaan kita adalah pelayanan kita, i ja pe kita ringan. Jadi Dibata ngatakenca selaku wari si badia, wari pekesahken, Enda pe merupakan wari pelayanan bagi kita di tempat kita masing-masing, bage pe wari persadan ras Dibata. Ola kari sialasken kesibukan kita untuk tidak datang kepada Tuhan, tapi i ja pe kita ringan. Ate kami i jenda ngajuk kita. Sesibuk apa pun kita bekerja, jangan abaikan persekutuan dengan Tuhan. Dibata enggo mengkhususken wari e jadi wari si badia, tapi sebenarnya hari-hari itu, setiap hari adalah wari yang kudus untuk Tuhan, wari si badia. E maka harus kita menjaga bagaimana perilaku kita, menjaga bagaimana bahasa kita, menjaga perukuren kita, gelah ola kita ndabuh ku bas dosa. Setiap hari adalah hari bersama dengan Tuhan. Dalam pekerjaan kita, dalam usaha kita, jangan pernah tinggalkan Tuhan. Tapi di mana pun kita berada, ingat selalu kita ini segambar dengan Tuhan. Ketika kita memiliki kesegambaran dengan Tuhan, tugas kita adalah bagaimana kita bisa mengaplikasikan sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta enda. Kehadiran kita bagi orang lain membawa dampak positif. Kerehenta ku tengah-tengah jelma si deban ngasup kita maba kejuah-juahen nandangi jelma si deban. Jadi Dibata nepa manusia guna ngusahai doni enda. Kai pe dahinta tutusi, endesken man Tuhan. Dahikenlah dahin e alu tutus. Dahikenlah dahin e alu ertanggung jawab. Janah selagi pekerjaan itu halal, jangan kita takut untuk melakukannya. Lakukanlah pekerjaan halal itu dengan takut akan Tuhan. Sesibuk-sibuk apa pun kita bekerja, jangan pernah abaikan persekutuan kita dengan Tuhan. Amin.